Amakagaru kurenga 250 kurwo magomborera n'agakigarama kakindo cyanje hamwe n'amasheruka nubwo gatandikireho mukoresa mizaga Atiga tukagira ngo bamemba ba parliament aba district baza kugira ngo bigura project seza abo kwesente tuba tuzirobinje kuri tube turo baci bakarebi abo kuba ncyakare accountability ejo nite tukuma tugira tuta nitujayo n'abantu bo mukureba this Sheema girls bo mukureba abantu bashatu ba Sheema girls bo mukureba bakozoro mu kureba ngo sente za government of Uganda miliyoni zizakenda Gavumenti ya Uganda korabero Ministry y'Amizi hamwe n'ekitongore cy'amize cya ambirere kikozera mizaga buri family kwenda kutasya mizaga neshashore bicweka 50 harigana nko muringo go kurwana sendware z'ukorabero mu kunywa mizaga byagana babagira ngo parliament eka supportinga umbrella project kusya amizi ombantu abamana make azitonka parliament ekitwa supportinge tukareba ngo aba National Water and Sewage Corporation nibaza kucyaginga abantu sente ki nyingi batarazibasa waza comparinga ko kuba batera mechi baru na habasa okukiranka hi aga National Water abebembezo muri Sheema North hamwe n'abishomere rya Kigarama Seed School abatwirene baraja naho butagira mizi basimire government kandi hine batumira abany'ishengyero babo abashema dosinda babeya twayi tukatunga amashanyarazi omwishomere abana bitu bakabasa kushoma ICT n'umwana umureba kushoma computer abana bakagujurwa je bantu mama mara project ya ebintu bikorwa government kayindo tafira kaja ngo cyo munsomo cyo bazo tinera hanga icyakabiro tine government niye kuragire cyo takwendo kachikora kandi kakwake cyo kunde kachitwara. Lastly, as the school grows, it requires more quantities, copies of learning materials. The big numbers in class do not match with the supplied instructional materials. Uganyuma yo kuhebwa amizi marungi hariho amasiko ngo embera yo koresa amizi mabine ija kucendera omucangeti gasha kwa Mike twakire.